le ya hlokofala le ya fela le jakeng a seletswa le jakeng a sebaloi badimo ba gabolena tate mogolo Seane le Marula ka badutsi ba le godimo ga thaba ba re bana ba ka ba sa tlo sepela ka lebaka la bothata bo bogolo bo bo berekilweng ka gare ga lapa le le go gore ke la ga borago le khukhu wa bona medimo ya gabolena e kwatile baloi ba le tsanela ka lebaka la ditlhare tsa botate mogolo wa lena tse di phatlaletseng go nyakega koša ya gore le ye botlapa ka lapeng le leng le e leng gore ke la ga botate mogolo Seane gore go tlo go kgona go tloga leswisi tate mogolo re dikhulele ka se dithibi ka ditlhare ke dikhulele ka lethibang ka jwala ge bana ba ka ba ka mphaphodi ya mphopotha go ba le bana ba ka ba diretse diphoso ye mataba ke le bala la bomba le matabata ye mataba ka tsela la bana le sube ye mataba wena direla ka pela matabata ye mataba nare tshepile wena matabata ye jang gore lena ga le ba ga khapola le ba ga go ke taba ke tha ge ke bina mo moya o re monna thusha mma jo fologa tha a tlo go goronya ga khapola ta thusha ba khapola go bana ba khapola ba khapha mahuka ga ga malapa fa ke tsa ro tse di tswa kae bo nna go re hlalefa ka gae re boditse mmane tate ba bitsa ka kgomo aga a butarena o mogolo a butlhana a ya mphanama a re ba o nyaka sefane sa nnete ga a boa mphanama a re ba re sefane ke mogoswane rena bana ba go kamogela tšešekena dipasa ga ba ba ga mogoswane bola le gore ga ra ngwane ka magakadimeng ba bitsa ka kgapolo ga ra ngwane naganeng ba bitsa ka kgaphola gore ba gala jwang ke bana ba motho le ba bararo bakhalaba ke bana ba motho ile ba bararo all right nna re ke mphalama ko bolala le badimo ba mphalama bo mmae ke ba phološa dithaba badimo ba mšate ba e leng gore ge ke bolela le family e ke bona bakhalabe ba apara lethebo ba ile go nna ba bolela le bona
ke bolela ka mmajwe mo le a mo tseba wa le tseba ina la mmajwe leina la mmajwe a le tswa ka dimeng le tswa ka Kgaphola ka gore Kgaphola le nkadimeng ba nyallana bana ba nkadimeng ba riellwa ka Kgaphola go a tsoga mmajwe wa go tswa ka Kgaphola go tswa Mphanama ke mmajwe nna ka ke bina mo go tswalla tate mogolo thwi mmajwe di thabeng Mphanama thwi ke rietse ka mmajwe o ke rietseng ka yena o foufetse go nwa le gare bolela so taba ya lena ya go foufala mo kgorong ya gabo lena e tswa gole ke bolela ka malome a ke ti ke bolela ka malome ti o ile go runyantse mme o nya gore malome o nyantse le tswele a le tlogella mme o foufetse ane nka se rone thane sa foufetse ene lena ka mo gabo lena go foufetse batho ba bakae e thona ga botse ka molateng ka mogorong ye ya ga Kgaphola o foufetse motho le a buteana o foufetse tate le ramogolo le kgwadikgolo ke ba babedi ene tabeng ya difane bona bo tate mogolo wa rena se bona ba belega ke bana ba motho ke ba bararo rena ka moka mo a re tsile be re segole o mollo mong o bile lefane sa ga o mong ke Kgaphola o mong ke kgomo o mong ke mogoswana tate mogolo wa lena papa go batho ba beele mang ke Kgaphola tate mogolo ke Kgaphola sease nna ke bolela le tate mogolo o re ngwanaka tlogela o ya ka mo bana ba diphile go difane ke bana ba ka wa ya re ke bana ba gage tate mogolo ba dipitša ka Kgaphola tate mogolo o tswa dithabeng Mphanama tate mogolo ga ke monyakolla o mpontšha ile wa legoro la mošana ke mo a re ntsoša mmajwe maina ka go a tla kgone go namola ba ka Kgaphola gobane ba Kgaphola ba kgaphadigo go tswalela taba ya bofofu e ne gona mo ditaoleng taba ya bofofu e gona kgorong ya Kgaphola re santse re ya go nyaka ba Kgaphola ba mošate wa ka kua Mphanama re ya go nyaka go tseba re gabotse go diragalang ka le thoma taba bofofu ke thoma go gopola re malome wa ka teng o foufetse soka o foufetse koko le riella bana ka ga nka dimellena bana re ba rela a ke re nna ke nyetswe ke rela ga selogae nna ke rela ga gešo ke rela ga kgomo gobane nna ke itse ka sekiša tate wa go belega nna a sa phele ka re why le tate mogolo ka re tate mogolo why wene o le kgomo bana ba geno e le Kgaphola la spone ya geno ke Kgaphola mola o le morwago le yena e le Kgaphola ba itse ga ba mphetola ba re a ke re taba tša kgale tša apartheid wa di tseba ngwanaka ka re ka amare le itse ga nthomo o tšea dipasa ga ba re seneme ena gore kaputedi a ke re afrikantse be tšhabešafita ga ba re seneme tate mogolo a bolela ka kaputedi kgoši ya bona ke Kgaphola yena a ke e gane Kgaphola ke kgoši ya rena ka Mphanama mara Mphaneme kgomo e le ka Mphanama ke kgomo koko tate mogolo ba bitša ka mang tate mogolo ba bitša ka kgomo le wa Mphanama ya beletseng tlholo a tlotseng bagala joba tata go bagala joba e be e le kgomo ya kgoši tabe re sepetse nna ke a tswa Mphanama ka go nyakišiša mogala joeo e re ke le nyakišišeng re nyakišiša e re nna ke le nyakišeng kgoro tše di le Mphanama tše di amanang le mošate ke tše kae Mphanama a ke itseba ke re tao ke ile ke ilo phasa le go botsiša gore ga botse rena re ba mang a ke re le tswa Mphanama ya kgoši le ye go nyako tseba re ba ka mang ka Mphanama ntene ga le fitlha Mphanama la kry-a e le gore go tswelela fane ya ga kgomo ya kgoši la kry-a go tswelela fane ya Kgaphola Kgaphola ke kgoši Kgaphola ke kgoši ya bona
Rile Mpanama ke ilo nyakišiša taba ya leina la mogolo ka gane bakgaladi ba ka moka mohlodi ya bona ke mogolo ra o nyaka bitla la mokgaladi yo a re o nyaka re mofe kgomo le pudi ra laiša kgomo eo le pudi re apea jwala ra Mpanama ke ga re ilo nyakišiša ba re mogolo bitla la gago šedi gomme fane ke kgomo ba mo dietse letlapa la go agwa le kry-a le thokong ya mošate gobane le dirapeng tša setšhaba aowa le maruping a gagwe a kgale le ka tlase ga thaba tlasa thaba e re ke namele thabe nna badimo ba mpotsang gore bo mmayo ba e fologe e tlo re fa ditaba wankwa koko go thaeditse e re ke le thuše gobane wa bona pholo ya go thiba mahu a e gona mola ga e naganeng pholo ya go thiba mahu e ka Mpanama badimo ba re romela Mpanama go ra gore lebitla le le neng le bothata le ka Mpanama a le kae a le naganeng go ba ga le kgobokwane le Mpanama go kwa rena o itubeletše ya belege ntatemogolo ya tlotse wa botatemogolo a re Mpanama ba re ganne ka ena gobane gabe re nyakišiša ba re tatemogolo a lena go belega bakgaladi ba bararo ba mo tšere Mpanama e le mošimenyana ka moraga lefu la mmagwe ga mmagwe o itse ga a fetlo tlhokofala ba mo tšea malome a go a mo tšea a mo tshedišetša mono go boletše mo malome a go a mo iša dikomeng a ba a mo nyadiša a se ka ga ya back Mpanama ene mmagwe o tlhokofetše go a le polelo gore e sa le o moka ke tata go bakgaladi ba bararo bona bjale Mpanama ga re e bolela mokgekolo a ileng seantlo sa eo makgolo a rena o fihlile makgolo a rena o robetse a ne le bana ba babedi ba bašimenyana o itse ga a setse a setse go ga le mo seantlo ga se fitlha ngwane ola ba le be sa le se sekanyana a tseba mmagwe e le seantlo se a bidieditše ebile mogala yo o robetse le bana ba gago ga ba tsebe ga e le gore bona ke bana ba seantlo seo ba tseba bona e le bana ba mokgaladimo mogolo wa Mpanama jale ga renyaki ke ba ke bolela ekile a ba e thata mara ya ba ya fetse bakgekolo ba bangwe ba monkwa ba re ngwanela o bolela diphiri tša kgoro ba sa le ba re ngwane ga re ka mmotša gore mmago o robetša ka sehlompe o mmane yago alright ditaola tša tatemogolo mogolo di kae ke bona lapa la gage le kae le phele mpoto ke ka gara ngwane a lasbon ke ka gara ngwane wa lasbon lapa la mogala bo mo mogala bo a boloketseng gona le thutile ke borangwane e gosi tate mogolo wa bakgaladi ba re bolelang gona go sena ke ka lapeng la gagwe ka ma a tlhokofetseng ka ntse jale le dipheko di ka moo o robaletše Plompoto ke nyaka lebitla le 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 Mpanama re ye go nyaka lona ke bona mola ba thintha ditlhogo e fa bagala be ba le mola mogala jwa leng ka Mpanama ke tatemogolo wa bakgaladi ba bararo ba dingaka aga morwae o mogolo a tlola ngaka ke tharoši e le kgomo jwale nna a ke re malobeng ka ditlhogolo tša rangwane ka go tata go ba re ja re fetse o dira ke boditse a bosoo ka re mang taba e ya lehu e nyaka gore nke ke tšeke samoe re sa kenya le lukau go mogala yo mongwe wa mpastola go bereka ka badimo di ja fitlha kua ke lebelela jaaka ka re man a ke re tšheke lekhutlhe a re man engliša ka bohlabatšadi mogala dihu o kwatile o nyaka kgomo ka re nne kgomo re e dira mo fa ka 2017 a re le rile ka re ne re tlo ya nama fela a re le rile phoso nka be le tšela go ja taelo la diporola ka yona mo matsolong le mo go ya kua ka re bjalo tharolo ke a re ne le santse gore le nyake pudi ya phoko le kgopele tshwarelo ka yona le hlapeng ka yona le go itseng moswa le hlapišeng e bonetse bo morware re ka motlaka le mone ka bjela be ke bolela ke tlo e boetsa ke nnete gore bothata bo tswelela ka Mpanama ka gore o re ke a bolaya mogala yoela
wa bona ke kwana le wena ke mogabe wa marumo re tsa o re ke ya bola ya wena ke kwana le wena wa ke re ke kwana le mogalabo nna le ntsogele ka go nna le re khoro ya ka ga ifetse ke baloi khoro ya ka ifetsa ke nna ke le kae ke le mphanama namela dithaba tsa mphanama o tlo bolela le nna ke mogalabo re monyakang wa tshwenyang wa tlhakatlhakantšhang o e leng gore o tshwenya le bana ka magaeng yona ke nnete o bolela nnete mo o ka re le abuti diborori ya mojelo wa kgomo ka phana re sepetse ngaka je pedi ya tšhupia ya meropa makula ba bolela ntho wa ba re ka botlhabatšatši mogala yo o rita ka lerumo wa bore ke a bolaya ke a bitšwa ga ke tsebe a e ra ena mogala yo nke re nyake more ba bolaile ngwana
ke le boke phalo ya lena e mphanama le bitleng ba le ya go khunama le ya go bolela le ene mara ditaba mo ya go fela meleko o re namelang thaba ya sepitsi longkiri ya thabeng ke diemetse bana baka kwa lefataelo ya go lwantwa ya go bušetša tše ka moka ba le tlaišang ka tšona morago go kgwa bana ba reipiwa tšhelete ya tsamaya mebereko ya fela manyalo a fela malwetši a tseele bakgalabe ba sepetse di lasbone di šetše di nnoši ka gare ga lapa malapa mokgalabe ka mokana ga ona a tswallwa go banana a kgolokhukhu o alla gore ngwanaka mo ke le go gona fase kgauso le thaba kgauso le mohlare o mosehla ngwanaka ke tšere ke motho wa kgadi a ntse a ntshediša dithaba a mpea mo go tseba go yena a nnoši gore ge bana ba ka ba mphasa ba seke be bankry-a ke bana ba ka beile dingaka ba paletše ke go kankry-a bana ba ka ba ba bolaile ka lebaka la go tla lebitleng laka ba etla go tšea se sengwe saka gore ba kgone go fetša lapa laka bitla la tatemogolo le ile la epiwa ba tšea se sengwe sa tatemogolo ba fetša kgoro ya gage ka sona tatemogolo re ga ntšha lentšo a re bana ba ka moya wa ka o gona ga ke lwe ka phoso ga le mpotše selo le dira mediro le ya hlaba le ya nyala le ya nyadiša ga le mpotše selo le dia dilo tše di botse ntle le go bolela le nna ka thaba mo ke leng gona lena le nyaka go thaba jwang o re le ye gona ka kgomo ye khubile ya go ba le phatla e tšhweu ye e lego gore letlo ya go mophopotha a re fela ba ya go mophopotha kae ka gore ka gare ka sepene saka ke bona terata ye e rusitšeng ke bona go sene le ntlo ba ageletše bitlalaga ba re motho motse wa tatemogolo wa rena o kae wa mphanama go agile motho mo be e le gore ke itse ka tia ke stroke taelo e tlogo e re ke e mphanama ke gorela monga teniseo a katakate ge e le gore go agile motho gona motho ga se wa bolena gobane ga monyaki motho a zo a borena o kampeke ditlalela tatemogolo a e kgonagala ke complaine ka re lena bamphanama wa e dumela bitlalela tatemogolo le kampela ba re ke makanatleng wa lena a kampela bitlalela tatemogolo ba re a wa makitla makanatleng o ne re o kgopela setene se ka mogolo jwa sona o tla re mokolomake a re o mokolomakela jwang e se magolo ago tatemogolo jale gana mo re yang jwala go thoma go sasa re yang go phopotha mogala mola leng kua ba ka se reke motse mo go bolokilweng mokgalabe ka gare ga jarata ye beele ya gage wa buiwa gape mokgalabe a re ga a santšantšhe dimpho gape bana ba gage mokgalabe a tšea dimpho tša gage a di fa batho ba e leng gore ga se bana ba gage a kwata ka phoso o swanetše a kwate re ya bona gore ya go lokiša taba ya tatemogolo wa rena taba ya fane re tlo e lokiša gabotse kgomo ga e le molato a re nyakeng kgomo a e nyakang poo ye kgolo ya go hloka bosodi ye e bontšhang gore ke poo ya nnete ye e lego gore e tlo tla gore phopothela kgomo ga e sepeleng noši e sepela le pudi wa e kgomo e sepela le pudi pudi ke ya gore fitlhišetša melaetša ka pela badimong kgomo ye ke ya go emiša makhu a hlagang gobane nto e leng kua e kgolo e hlabetšwe ka madi e nyakana le madi ka ngwaga ga e sa ja ka ngwaga e ja ka kgwedi ka kgwedi goba ka dibeke ka dibeke le bolokile ga kae tatemogolo gore re boa Phanama o ka re bolokile ga e 4 no kore ya mang ke bolele kore ke re bala bogausi re ile a re boa Phanama ka 2017 le kgwedi a ya fela abuti wa ausi a le ka Tembisa a ona di-taxi ba mmolae le tabantse lona mapodisa ya no ba so ya fela moyeng mara le hu lona la go tšwela pele wa bona go fitlhela le legono so wa bona re rarega jwalo ke mola le nna malobeng ke itse ka ra ke tšwa ba bolela yona taba e ka founela go morwa re ka moseka re mone gape ba re patiti ka kwa Phanama ke yena a re bolayang a re fetšang wa bona
ba re sa tsebe gore go mela ra go e dira ra e tsamaisa ka tshwanelo na ka gore re ja re phešoria ka moko o ba di-taxi ba mmolaya kgomo le hlabetse kae ka ga morwarrago wa rena gona le kwa Mphanamo wa ga Kgomo le hlabetse lapeng la morwarrago lena lapa la Mokgalabo le kae ba itse ke lona wa Mafelelo di itse ga re re bontsha lapa la Mokgalabo ke bola itseng lapa la gago la ngwana Mafelelo ba re lapa la ngwana ga gago Mafelelo ke ka mo le sa le gore ga le pheta Mokgalabo le mo phetheleng ka mo o kwa go botse ditaba ka go thotha marumpi ya Mokgalabe a se nka thuthuwa ga botse ba jere thutlela ba tlogela medimo morago ba nyakile lapa ba sentšhe Mokgalabe ka gare ga lona ngwana ke yena mara medimo ga ya tsentšhwa ga botse ka gare ga lapa ke tsege ngwana a thutha estene e le se a re ke a tsamaya ke disantse se se thuthe ke mang aowa mo ke a hlatsela mara ke hlatsela ke go le Mphanama nna ke belegetse ka mo lenguswa le pele re ya Mphanama ke ne re lena le ka se tlhabe kgomo le kgono wa tlhokofala motho e le ge ba re fa badimo ya kgoši go ne phoso e leng gona ke a re makatša a go bone ebile re gatile metlhala re nyako gore mara taba ye ya lekula mo ga kgomo e fela ke eng ka re malobanaganeng re bolokile motho le ngwana rakgadiago ka Kristeng ke tlo le emiša lekuleng go tla tlhokofala ba bagolo magagaso lehu e re ke le botseng lehu ge le tla ka gae ga le tla le tšee ba bagolo ba le bona šešeng ba te kgopelela lona sembana mme re ya go nyaka motswalela lehu ra ya go phasa tate mogolo ka ona lehu la fokotsega ka mo gae lena bana ba Mokgalabe la ya go hlapišiwa ka mokana ga lena le phorolwa ka eng ka motswalela lehu le mohlapa fifi le moraka thumi pheko tse di tlabeng di le ka gare ga taelo ya lena ya go hlapa e tlo ba ditaelo tše di tlo le šireletšang gore sena se iša go batho se se ka tlo se satla sa ja batho ka gare ga malapa lenkula ga botseke a ware go kwele ge modimo a kwatile a re ketimele go mofa kgono why re sa ketimele go mofa kgono re nyaka modimo wa borena o a kwatile moya wa gage pele ra o bea gabotse ra bereka bitla la gage re mo diela jwala after 14 days ke gona re mo hlabelang kgomo re mo phopotsa pele a re re mola a le ntweng ra motšhana ka madi a re ka motšhana ka madi a le ntweng o boša madi a latla tlhaba o mong ka mogare ga lapa o ka se nkapeletše dijo ke kwatile ntokiše mpee gabotse go fetša o ntšiše ke tloša le go badimo go jwalo jale lena le tšere mola Mokgalaba a kwatile le a mo fa madi a boa dijela la re timetša mangaka ba no re tate mogolo wa lena o re nyaka go le kgopela lena bana ba morwa e mogolo o kgopela kgomo le phuši o re bana ba ka le kgopela kgomo le phuši le ya se ba re fa ditaelo gore emanso gata mo nto mathomo koko kgomo ka mo yona le ge e ka ba ya go leboga ga e hlabe ka lefela go swanetse go ba le fera ya go tsaya e leng gore e ya go bereka dithipa tše e leng gore di ya go bereka kgomo ela o ka se tšee kgomo ka mola wa lefitlha mo wa e hlaba wa re ke fa tate mogolo dingaka a re ne tsebo ya go swana ande ge le kwele taba ka nna le kgono ke le moremi le na le right ya gore le tswa gannyane le re tswa ka moremi o re boditše so na tsela ya moremi a re fang ge wana ngaka sekete okete o checka o bona e le yona na a re ithuteng go latišiša dilo before re phetha o kwa tate go le rona ke ngaka boraro ye ke bolelang e ntwela tate ba monditšeng yona taba ya sedimo e tshwanetse e tlatsetšane go yona le tshwenya ke maono le tshwenya ke matlho
le tshwenya ke matheka di-stroke di etla ka mola magaeng a le robale ka magaeng a lena bana ba lena ba tlhaka a ba le tswelopele bana ba lena se go kweša bohloko ke gore go tlhokofala batswadi bana ba šala ba le ba bannyane ba le ka gare ga tlhakatlhakano e ene taba ye re ka se e dile go magadi a sa phela e tlo re fa bothata maloba le bolokile potso gore go latela mang alright re ya go dia soko go sasa re ya go dia jwala ba diphopotso koko ka rone polela ke re a re go fetsa nke a re tlhatlhe ka mokgekolo e mogatša a mogala di re bolelang ka o santse ke go tsamayang lena ko lenyakana ebile a re tse le gore robetse kae ke santse ko lenyakana ena ke le bontšha mitla la gage ke lešima mokgekolo ela re ga re tlogame be re ne le clarity ka ena a ke leboga polelo gago mama ka mokgekolo a timetse mogala ba ba nnoši a go ne ngwana mo kgorong a tlo dulang ka gare ga lenyalo why mokgekolo wa go senya manyalo a bana ba ka mokana ga ona jwale tabeng ya mokgekolo nna ke tlo tsamaya le lena go baka lefa tate o ne botsebi ba go nyaka medimo bakhu ba ba khwileng ba ba timetseng a ya go le bontšha gore lebitla la mokgekolo le monyakang shu ke bona mama e miša letsogo go ne le e mongwe gape wa ga borena o sa rena timela kgale ka boma 30-something so nkile ka tlala ke toro ke robetse bare ba mpontšha moalo kore motho e sa latsa mabaro ya mining cabinet a tlhokofala gona masenkaetla kae ga go tshebile gore o kae mara ba mpontšhitše fela torotswane ba mpontšhitšeng yona e no ba toroponyana ka resopotse tharo ile e ke founela sese ke motšhekere motho a timetseng ba re ke mogolo sese a re ba re o kgalineng kana ba toropela ke bone e no ba toroponyana e ngwa go se tsebanela o ka re rotwane so and then motho o a lla le ena ba re o rete o rete re motšhie a ke tsebe gore ke motšhia jwang ka o a lla e sala a tsamaye sa le legaola a se a tephetša bogwera le jwala re tsebe go kae and motho o re bakela bothata so ke kgopela tlhagelo ke ne nnetsa gore badimo ba le fitlhisitše mafelelong ge nna le lena re ka berekišana ge nna le lena ge re ka berekišana pele re ya go tšea modimo re ya go monyaka pele ra dira mmereke ra tla ra nyaka go tseba re modimo o nyaka re itla go motšea jwang ke bakho ba bantšhi re kang go ba tšea kabinete onka koko taba ye e tlo šala go lena ke lena re santse le šale nna morago mphendeite lena ya go ya kabinete mphendeite lena ya go ya mphanao bothata jwa rena mogalae bana ba senyegetše ke mebereko bana ba hlokofala re tlogo ga re le more e phepa ka tšhaletana ja metende koko ye kgoši a ke re mphemmoka aowa ke gane ke ra gona gore a ke re mphanama go nyaka la ga re sa go fetselo mara re tšhele mmetse le ge le ka no re kgwedi e tlang ga le fetša go kry-a ena ya mogolo lena la tšhela petrol na re morene ka kgwedi ela a re ya o ye gore lebeleliša mokgekolo la ga borena nna ke gona nna se ke swanetse ke se ria go sasa ke swanetse ke ria taelo ya go emiša mahu gobane re ka sepethe dilo tša badimo bona ba le gare ba re bolaya ya kgoši gore go kwile tata gore na lebile re a leboga ande ke nyaka dipheko tša bagalabe ka moka re ya go dihlatswa go thoma fatshe pheko tšela ka moka gobane pheko tše di ile di a timela di tlile di na le meleko di fihlile ka gae di bolaile beng ba metsi pheko tša bana ba mogalabe ka lapa le lengwe le ya go hlatswa ditaola tša gabo bona lenkwela ke mara tša bana ba rangwane ba gana ge ba gana ba tlogeleng mara mohlang balla ba seke ba llela go le le kgone gore ba beditše rare bana ba rangwane go re ro kuša bana ba rangwane ka naganeng ka moreng mabapi le bothata jo ba bona ka lešiba beke ya go kgwedi yona e re bolokile batho ba babedi ba re nna re ne mathata ga se batho
alright jale ga re tsebe re tlo fitlhisa molaetša ba fe molaetša koko mara nna ke nyako diba ke batho ba e leng gore a ba ko bohloko ke ntwa mathomo ke sa inyakeng and re bereka ka kgoro tše ntšhi lena le ya go dula fase la mphateiti ya go ya mphanama kua mphanama re ya go nyaka lebitla kua mphanama re ya go bolela le tate mogolo kua mphanama re ya go bolela le ba ba jaretetseng lebitla la tate mogolo gore terata la tate mogolo ga inyake moo re a leboga go hlapa re ya tabeng ya go hlapa tabeng ya go hlapa ya go emiša diku go ne le se nka lefane le lekgono se e leng gore re ka se phela fela se nna ke se nyakang ke go diabua la ba go ya go bolela le mogala gola ku mphanama a leng gona ao le ga ke le morodi nna ke apentšha ke tlo boapele fela santse re bo apea le kae felo le bohlokwa ke kgopela gore ge e le gore kua mphanama go ne ba ga kgomo ba ba tswalanang le tate mogolo ba e leng gore ba feta lapa le le apeatseng maduala ka go lona ba re direle jwala ba go ya go phopotsa makgala bola le ge o ka ba le ngwana o monnyane wa 15 years o e leng gore ke setlogolo sa koko go tshwana le lekgono bana ba tate mogolo ba robetse re berekiša lasbone ye e leng gore ke setlogolo khuku re nyaka bana bao ke bana ba bokoko ba botate mogolo ge le se gona bo apeele mo le riilego dikgomo tše ke tlo le botsa re ge re fitlha kua re o bolela le bakgalabe ra reng re go kwele a ye molaotane ke be ke raka gore kua re jong go diela kgomo re rile amsho tenesa ya fela mokgekolo ka mo wa tlhokofala na kgomo le tlabileng a ya sepela ga botse a se ya sepela ga botse and kgomo le tlabileng le tlabile kgomo ye sepelang le meleko ka bo yona and e feditše batho jwale re ya go lokiša a re thome ka go hlaba mafelelong ba tlo re ganetša ka lapa gore lena ga leetla lekgomo le hlaba mo nna re sala re e ba le mathata ke eksetseng ke nagana nna go ya ka nna ke be ke re goreng re sa e riele maboapea ka mo ga setlogolo sa mogala yo monnyane ka mo naganeng a re seke ra e thoma kwala a re e thome ba re ganele ka lapa then ge ba re ganeditše ka lapa re tlo kgona go botsa mogala gore ba re ganeditše ka lapa ke mo bonang re riela jwala bo ka gare ga lapa la setlogolo le ikwešišitše ditaola ke ya go di bereka mang phesi taba ya phesi ke molwetši ngaka e ka alafang phesiši o ka makweng e a ja ngaka gona ngwana makweng ga o a ja etla kene Mmeo, o mo tseba ga botse. Wa mo tseba ke? Phesi ile go šia ka lebelo. Bua le makweng. Mmeo re ke a hlaba. Banna ke lleleng kae ge lena le sa nyako nthuša. Ke kgopela thušo. Jwale nna a ke bereke ka batho ba ba latlhegetseng ke mogopolo. Modimo wa ga makweng o kgona motho e leng gore o latlhegetse ke mogopolo o kgona go mo alafa. Jwale makweng a re thuse mmeo ke kgopela mo thusa o kgopela ke nna ngwana ka thusa ngwana mmeo le tlo mo tlisaneng a sa lata batho ka gae le baka ke leng dipampiri tša rena tša bongaka di re ganetša re late balwetši ka gae gobane balwetši ge re fetso ba lata ka gae ge ba e tswa kua ba fodile ba ya maphodiseng ba rena be re kidnapile so lena mama le ge e ka ba go sasa tšea phesi le mo iše go mogalabo kerego o hloka eng re go thuše gore mo a dulang gona o dula keremo gausi le kereka masan jone
Kere ba khausu le kreka masambone. Wena o mo bile kwa kere mo lo kinya ka makweng wa wa la fa batho ba ba la tlhagetseng ke le go pula. Makweng wa tsa ga moremi ke ena le mo tshima makweng wa tsa moremi kwa kere makweng wa ngaka wa tsa moremi ke ena wana le moshi fela mama a re skera go sha kwa le kwa ga le ya makweng feta ka ga ye go fe motho a go fela ka tshedi ya makweng that's right hangi da makweng go no mo ngane molwetse ya monagano ka ga imo o ba ywa eng koko o tloga o bulo ba re o sore ke mokgotlwane tšhikitšhiki ga ya sepetlele wane la bo rena ga a sa bolela o dutse 3 months ka ICU mara ga e le matšatši a bologono bao ba dulang nae makgweng ba emaeme ba re tarama le ga a se a ba rarologa go bolela o tswile difta tša sepetlele ga de bjalo ba re le ga a se a rarologa mara o a try all right bolwetse ga le bjalo re thusana le ba sepetlele jwang re thusa ba sepetlele gore bolwetse gore re tlhapiše re riele ditaelo gore ga di-doctor di bona bolwetse bo le mo legetleng o se ka kry-a go sasa wa bolwetse ola bolwetse bo a namelela go sasa go baliwa ke seng go sasa go baliwa ke seng se botlhokwa gore botišeng re mo phetheleng a sepela treatment a e sepelang and then a kgone go fola fela a kere bana ba rena ba tepa basadi mosadi a ntse o tloga a re fitlhetse a ba re o reng a re ga e tswa ga gabo ga a fitlha mo a bajwa a tswalega bolong gomme a bo dila 3 months sepetlele o lonile ke ba gabo ko a tswang ga di balo ba fo mmona o bona ke bana ba ba rena bao ba tlhakang lekgwase le bona ba mmona ka ke tlo re ba mmona ka botsotsi ke ne bana ba babedi ka thembisa o mogolo ga mmone o bona ko monyaneng all right ke mama yang go thusa family ya batamela ke no papa le nna re sho re na le molwetse o na le ntho e koto mo a ba le ntho ba tšešego gomme o sa le motho a na le 7 years o nne lebile o na le 19 years wena molwetse ya ntho mo tšešego tate mogolo phile setlare se se ko ba re ke ntho ya ke go seapa ke sepela ke noši ka seapa ka boa ka lafa molwetse ya ntho a fona a wa ba dintho mama ba tšhiša be ke gopela tabe ya dipadi tše tharo ntate ya taba panetse tharo ke tlo le thuša ka yona ge re ya mpha nama re o tsena ka baga kgomo ku a re o tsena ka bagapula ku re o tsena ka bakgomo kua gapula ke re ke kgoši ya rena re o tsena ka bakgomo and then ka tla ka le botse re fane e santse le pitše ka yona ke eng why gomjwa le ke sa nyako lefapana wa bona go fanetse tharo go bagalape ba e leng bana ba motho go ne o mongorogile mokgekolo gona moo gona moo go ne o mongorogile mokgekolo moo so ke nyaka go ya go dula fase ke e sekaseke ke ikgopele ke e nyakišiše ke e kry-e borege nka se re le nna re le bana ba tate mampana re le ba bararo re le so nna ka ba moremi ya ba nkgodi ya ba malulega go ne mo o rogile mogakolo jale ya fane a se bothata ma bothata ke ma bothata ko re o timang lehude le leng gona bothata ko re lena letlhapeng bothata ko re buleng mebereko bothata ko re buleng manyalo bothata ko re go be le kwano ka gare ga lapa la boleng malwetse a le mebeleng ya lena a lafigeng gobane solanke re ya go phasa kua le baajwa le sa alafiwe le tlo gwa gape taba ya matlho e bohlokwa mogala ba gešo taba ya matlho e bohlokwa kudu kalafi ya matlho shi kalafi ya matlho le ya go dia jwala la phopota matlho a seboloi a ka swara wena a swara wa so kwa nna ke ratshine ka gae taba ya matlho ke tla le thuša e se ke la tshwenyega kudu kao a swere ba bakae mo go dibana tate ga a bone abuti a bone le wena a bone
le wena maophesi a o bone le wena koko ga o bone no ke tlo le thusa tabeng ya mahlo nke family shi family ke nya ba e reketla before ya gae a ke re ba tlile go nna ba re ba nyaka thuso ke gopela re family e nkadi o ithuse ka mokgwa wena o ka kgotsofalang wena badimo ba geno go bontsha gore o tswa go bereka ka moremi ya go bereka metsi ya batho ba o bereka family e o bereka balwetse ba family e nna ntho ke nyakang ke di-testimoniale tša go bontsha gore balwetse ba fodile alright malefo Tafelkopa e tshwene area go bereka Jan First o bo feta o bereka motsa Tafelkopa ya go dula fase le bona ba ngwale metsi ya bona balwetse ba bona and then mogala bo a ye go bereka metsi ya bona ka mo mo fa be kenkedi ska tlo sa mo fa le mereko mo mereko nkedi shuko mo ntshile ona le mogala bo basadi ladies first ipa na ke tsela selo aba nruta seng ngedi yang go dula fase le bona gore le bereka jwang ya le bona bana ba bone male taba ya dipheko nako ngwe le ngwe le lokile ke gona mputseng ke tsa tsontso ene ke kopela re pele ke ditlatsa ke re bereka pheko tšeo monna a dira eng pheko tšeo ke tlo go tlatsetsa tsona ka ditaela before ka di tlhabela pudi ya a le ge o ka ba go sa sang ka go riela tsona malefo
swele ke bona Marualo Oli kutona tona Iwanyana ya papa Ito shala liona Iwanyana ya papa Ito shala liona Iwanyana ya papa Ito shala liona difela sa ntse di porofeta go bona ga difela di thoma go porofeta re na le tate Rampedi Shwena mogala ba ga borena o e leng gore wa sokola mogala bo ga sho ke mogolofa fela ga bele go e le mogolofa o golofaditse ke batho ke batho ba lelo ba di mo balla ba re Rampedi o sentšeng ga go tata Rampedi o šetše morago ke kotsi tša kolong ba mo mmesitše ka ya mathomo e mo golofaditše a go feta matšatšisi a makao gore a tla bo lekgono le gona o kgoditše kotsi ya sefatanaga e ntše le mogolofana bana Rampedi ke gahlana le bothata mara bothata bo ke gahlana le bona ke ba motho wa bakgekolo wa tswang legorong la ga bolena la ga botata wa ba dikuballang ba di Rampedi o sentšeng ga ga botata tata go kae Rampedi o sentšeng ga ge di kua ga botata la mona mogala bo o golofetse go golofadi pagana ba di mo balla ba re taba e tswa ka kua go legorong la ga botata mogala bo nke ba le kgale ba mmathile ka moleko wa mothabolo a tlhokofetse mara a ile ga a kry-a kotsi ya e kry-e mo go nago le lepritšhi gobane moleko wa ga bolena banna ba o berekile ka gare ga metsi ba nyaka go bona bana ba bolena ka boka ba kgona ka gare ga metsi ba lena ba tlhokofetse ba kgama ke metsi ba lena ba tlhokofetse ba ija ke dilo tša ka gare ga metsi Rampedi ba sa mošetše morago ba mo pšhetlela lebotlela ba mo nyaka ka gare ga metsi Rampedi ba mo nyaka ka moleko mogolo wa go latlhegela ke mogopolo Rampedi ba mmethile ka moleko mogolo wa gona dule godimo ga koloi ya go phušiwa a betha ke motho wa mosadi ga ga botata ke mo kwa moya o re no ngwanaka wa saka go tsoga mang go tsoga tata Sebalaga yana a re ngwanaka o sentšeng gobane mo ke a makala batho ba go dula lekgotla ba go
mokgalabua gašo ba re ga a be le tšhelete a se ka iketla ka yona ga a be le mosadi a ba le matshwenyego ka gare ga lenyalo la gage ga a be le mmereko a se ka ba le lethabo ka gare ga ona rampaditladi a le satlhaileng ya go betha ba go betha ka lela kgogo ya sotho ba galabe ba mpontšha gore e sa tlo bua e sa tlo tla wena gobane o ne ko sa le leno tlogela o le buela ga sankala o bušetša lebaga mogalaboa gašo go na seješo ka moteng ya gage mogalaboa gašo go na le bothata wa dibolalethekala gage mogalaboa gašo ba mo tšere seriti mmele wa gage o phelang lapile a sa tse gore ke lapiša keng mogalaboa gašo o rwele dikgopi o rwele botlhoko ngwadimo ga pelo ya gage badimo ga ke bina mo bampotša gore monna o ne dillo tše dintšhi tša llang ka tsona lapa la mmago le na le lenthago lapa la mmago le na le tletše ka dillo lena bana ba mmago le na le sentšeng ga kaka e lego gore le ka tlaišwa ga kaka le ya kwana mama rena wa ka rena le ya kwana le meloko ka mo a le kwana ga re tšhiwanyana ya papa re tlo šala le yena potšišwaši ge ngwana a sa kwane le babotatage a e ba godimo ga seemo sa go swana le se ge mmage le papa ge ba robetše bana ba tlo šala le mang ga ba kwane le meloko bona ba tlhokofalelwa nkone o pela mantsebena nke re romela lenyalo ina moya la seporofeto ka mola nke le ye gore nyakela gore ga botse go diagalang gape papa o le bongwe go ne bothata ngwana mme o wetse ka gare ga metsi a tlhokofala ngwana mme o ile go phetišwa ditaelo a le phororong a sepetele ngaka a wela ka gare ga metsi a tlhokofala mogalabo o bethile ke kotsi ya koloi mogalabo ga a le bophelo ka lapeng la gago bana ba mmemo a belegang bonlema na mma go bona o sentšeng bana ba gage ba tlhakapotlako boka sa tšerenyake tabeng o paletsele le moruti o rabile ka mopele motho a gopela ke monyaka mo
matšatši ba tswa ngakeng ya mosadi ye e lego gore e berekile senape sa gagwe ba mo tlhabile ka dinalete ba nyaka go bona tlhokofala ke bona e le lehu le e le la mokgalabo a sepelago ka wheelchair ke bona go na le basadi ba ditse lekgotla ba sega ke bona bothata bo e lego gore ke bona bakgekolo ba banano ba dutse mollong fela e le ba leloko ba re ka le gona re kgonne re bušitse go re be go le monyang ke bona bothata godimo ga bana ba ba wetseng ka gare ga meetse ba ba batsereng ba ba reileng ditholwane ba ba beileng ka gare ga dintlo tša mobo ba ba šomišago bošogo le mosegare e dite tša bana di sa robalela ka lapeng la garampeng moya gore go bolela ditaba go theoga lentso e re lentso o tla ka mang lentso le re ke tla ka Charles ke mang gore ngwana ka sa nyake go tseba gore ke wena mang ke nna ko go botsa go ditaba gobane ke bone diphiri tse ka baka ga e be di diriwa di dira ke batho ba leloko ba nyaka go tswalelana padi mmago lena a senka iketla ka bogadi mmago lena ke bona bothata ke bona leikhu ga bolena ga botse ke bona leikhu ga bolena ene ke bona leikhu le re tshwanetseng gore re le thibe mara ke makatsa gore re tlo palela ke go le thiba ga ke botsisa bagalabe ba re taba e gona ngwanaka ye e leng gore re tlo go botsa fela taba mo botsisa bana ba gore ba sentseng ka ga bo bona ga bo papa go bona mmago lena o kae mmago o tlhokofetse le dikile go le thiba lehu le le padile le ya maeng go padile le bolokile ngwana wa mma le koko ka tšatši le le teng mo gone taba fela gone molato a ke kwa bakgalabe wa ke santse ke kwa bakgalabe ba swanetse ba mpotse ba ka se re gametse go re thibe lekune le tlang why batho ba ka kgona go tsena ka lapeng la gabo lena ba garampedi ba itirela boithatelo ba bolaya ba dia ka mokgwa ba nyakang gomme baloi ba ba palela ko go thiba lentsobe re ga le tlo ga gabo lena mogolo ba re polaya ke mong ga ile maatla badimo ba re ga gona motho a ka go bolaya go a sa go tsebe a gona motho a ka go bolaya go a sa go tsebe go ba ka go bakiša go a sa go tsebe o tlo bakiša ke batho ba ba go tsebago a ba tlogele bana gobane o ba beng ba nyaka go moja ba mojele e le kasi le bohlaa ke a le botja go tlo tla modiro wa lenyalo kgorong ya gabo tatago lena ga le kaya la ja o a tla jang ke tša gabe gobane le railwe ane ga le ye go raiwa ka gare ga lapa leo go tlo ba le modiro wa lenyalo go na le mokgakolo wa sepelang a apara tuku ya badimo ya go bontšha kgogo wa sepelang a jang batho kgorong ya gabo lena ntho nna nka e dirantšhi ga motho a bolaya swantse o bušetse dilo morago o ka se pheme leku ka go le thibela ga motho go tlhaba ka motho mohlabe motšhoto ntlhabang ka yona ya baba e re ke kgopele ditsela gore go tloga mo ke namela dithaba ke ya kae ke ya go nyakela lapa la gabo lena Paul mme wa tlhokofala setlogolo se a tlhokofala a botse o bušeleditse ke kotsi ya koloi gabedi gona why re tshwanetse go tlhokofalelwa ka mokgwa go swana bana ba rena ba bolae ke go kgama ke metsi go ne nto ba e berekileng ka gare ga metsi ba berekileng senepe sa ngwana mme o e leng gore ba nyaka go bona a bitša batho ka moka ka gare ga metsi ke tlo le botsa ditaba garampedi e re nna ke bolelele badimo seanego ka yena a ba no go fa setulo mo ntate seanego nke ba go fetse di swanetšego re se ke ra napa re ja nako ka moka wa kry-a ba bangwe ba tsamaya ka gore ke sontaga ba sebe ba go ntšhetša di-present le wena nke o tle le mamago mo re kore ga botse lebakang le mamago
Msadi hapa pesa na uka. Abutia Ramane abana ba ntate seane go kae le makgekolo ga Ramane o kae Ramane ke tsikima Womrich Omrin or ke Omrei ya atlele makgekolo wa ga
Makweng ke tlo kgopela gore Makweng ga a bolela le ntate Seanego e be le gona le theeditšetše ka bokana ga tsona. Ke tlo no kgopela gore mobaba ka o tlo mo fa certificate tše se ke sa signa se ke tlo mo fa Dumela batho ka moka wa dumedisang ke Ngaka Makweng a ke tswa kua kereng Ntate Seanego ke go fa di-certificate tsa go tlatsetsa bongaka jwa gago le go tla mogolo ka ga morena mo go tsewa certificate sa semoya se Apostolic Church of Christ membership certificate. This certificate is presented to Kwena Kenneth Seanego sa sena ke Reverend K. Malef Matsogo. Ga di a fela ga di tswele pele di kwa ka moka monna go kgala le sekolong. Baroka presents certificate of recognition, excellent superior performance and accomplishment. We proudly convene upon Kenneth Kwena Seanego, admission date 12 January 2024, graduate date 8 August 2024, homecoming 8 September 2024. Kwena Kenneth has accepted by Professor Donald Moremi and he is hereby recognized professional loyalty and international as Nyanga and Mushakodram Vitas. And I hereby declare that the statement shown here is correct and shall act accordingly. As I Professor Donald Moremi myself. Mshabushangene School of African Medicine registered under Act of 71 of 2008. African Doctor Inyanga and Divina Sangomas. This is diploma certificate. This is to certify that Seanego Kwena Kenneth has been accepted by Committee of Mshabushangene Herbalist of the Republic of South Africa and he is hereby recognized professional loyalty and international as Inyanga and Mshakodram Peters. And I hereby declare that the statement shown here is correct and shall act accordingly. That's all. Alles Google. Mshabushangene School of Medicine. Alles Google is again. Muksiri to Javaroga Code of Conduct. Naka is not allowed to drink alcohol. Naka must always show and give respect regardless of age. Naka should never inherit the behavior of being promiscuous. Naka must never speak ill of any other's beliefs and must be very spoken all the times. Naka must always refrain himself from fighting. Naka must be the one who condones peace and harmony in this community. Naka must be truthful all the time. Naka must always sleep at home. Naka must avoid being cause of conflict between families. Naka should never utter vulgar words. Naka must always respect patients' privacy. Naka must never share any information discussed in his consultation room. Naka must never listen to hearsays or rumors. Naka must always respect himself. Awa, mole boche barawa. Wala ya kugule boche. Ya, ari mole boche barawa, dum khalur tena skulu. Agli boche chamaga muka. Wabala la moti na kama wano jogwel fasi la kene.
ke nna ke nna selo lola ke selo re le tšhiruri na le ola wa thuša mokgotsi ase o ka selle monale mo lefatsheng go tlhape wa yona ntate seano ya ke tla go lebodiša se ke se gopelang thata ka gore monnametsi ka košeng batho ba re ba gorošang kua go yana ga ba sa boa dikošeng ga re tse gore bothata ke wale wena re kgopela gore o fele gore gatela o tlo re bona ga re gane ke kgole mara gape di gararo o fele o e tla re tlhoka ke a go lebodiša monna lešutaneng go na le ngaka ya gabo rena ya mme nyakang go laya a ke nyako go gatelela dingaka alright o gona ke kgopela ragadi goba malomi ba ntate Seanego ke kgopela ragadi goba malomi ragadi ke ngwana ragadi malomi ke ngwana malomi la batana ba ba sona alright ka ra ba gona e re ke tswela pele ba ga Seanego le kae kuku ke thabela go tseba ke thabile kudu motswadi yaka nna mantswe a ka šia go ba ga Seanego kuku ke gopela gore o šale o ditlhokomeletse ntate Seanego ke gopela gore le seke la ba kgole le ena ke gopela gore godimo ga mmereko o ba mofileng a ka se kgone a na a nnošiba gabo ba segona gabuso ge o ka re o tsena kereke ngwana ga wa bane a tshwenya ke bagalabe go o re a kgolwang ge a le so o ka se molage and a ka se go tšhentšhe tumelo ya gago fela se ke se kgopela motswadi wa ka ke a kgopela gore se ka fetša kgwedisa gape ka fetša 2 weeks sa gape ka go tlo tla bakgekolo bakgalabe batho ba dinaga ba nyaka thušo ka gare ga ntlo yela thušo ye nngwe ye e lego gore tlo thuša batho bao ke maele a gago gobane ntate Seanego wo mogolo go mo feta o mmang ga ngwane ke gopela le swaraneng le bengata iteng tša morago di fela tše e leng gore be di le gona ka moka di fetišeng badimo ba gaba le ena ga jwale ba lenyaka go le bona le lesona mmereko mogalabo a ka se kgona na noši o a tseba Seanego mmereko le nna ko go bereka lebaka gae o a bereka mogala le botša ke nna ke diana metsi o e bereka bošego le mosegare mešate o e berekile ke kgopela gore le gakwane gore ke a le rapela gore motho wa ga Seanego ge re seno sepela mo kore o gole go ne nto ngwe nkgatlhileng mo ga geno Seanego go ne dingaka tše di tlileng go ba gona mo go support ke kgopela ba bereke le gona Seanego ngaka ga ile le baporofeta ngaka ga ile le dikereke ngaka ga ile le ngaka tše dingwe ngaka e kwana le ngaka tše dingwe ke a le leboga mangaka a gešo go tla thokozane ke le leboga thata ge le kgonne go fitlha ke gopela gore ntate Seanego setšhaba sa geno se bontse go bereka le sona go ne nto ngwe mogala ba gešo ba re mošate ga o phekole wa eletšwa ka ge e le gore mo nageng ye o phela le batho ba setšhaba se mo le ba le mathata le dula fase le fana maele mola le mola ke tlo no le fa maele mabapi le taba lapa le la ka gae tše dingwe tša dilo ka se di bolele mo ke tlo di bolela ke nne le wena gore o kgone go šala o di lokiša why moetapele ga a phekole o a eletšwa wankwa kokwaneng mogalabe o e le go wa gago tate sebelega banna ba o re tše ka moka di riagetseng tša kgale a ke nyake o tse gore ke eng a di fela a ke re koko a di fele ka moka and then re phedeng ga botse re tšweleng pele a kere ba ba robetšeng ba jeneng ke dira
ditpaka berekiwa baji ba bona ba tla titšweletše o nkwela ke re koko ke a go kgopela koko gore ngata ga go šia o e kgobokantšhitše ge o ka se e bofe e tlo phatlalela ge o ka e gata ka loto wa e bofa wa itlema gore go e rwala bo ya gae e fitlhe e sa feletše a go nele legogo le le leteng tla wa moemo o motlemi wa ngaka o motlemi wa dikgong tša gago jakobo ke wena lekgolo ba ke bana ba gago ge ba ka seage ke wena a go no mongwe a ka ba kgonang Masianego ke rata go leboga the support ya o e fileng mogala wa gago ka mmogo le family le borangwane le bommane le bokoko ke rata go leboga support ya gore e bile gona mo lekong o ka e rula le mokwena alright makoti a bute mogolo o kae re nyakile re ya phoso ngwe kgolo he banna ke nyakile le bala makoti o mogologolo makoti o mogologolo bale banna mo bekirile banna ke tla patedišwa tate mampatsa nthušitše o nthušitše kudu dula ka mo mama so mama ke gopela tshwarele kgolokgolokgolo ke nyakile o ria molato banna o ntshwarela ke re motswadiaka magorena le kae sa mathomo e ke gopele tshwarele magorena ke wena o makoti o mogolo ngwana gago wa mathomoso ngwana wa gago wa mathomoso gomme mmagoso gomme go latelago gomme go atlao nna kua gae ke thegile ke bommane wa nkwa bonagadi ke babidise o ka reng o ngwamedikage o ka ena o kry-agadi ya bana ba gago siamega And I really live to my river of one of my family. But then I did you alone. Yeah. Arta Michel Khan. Yeah, he will let me know that man. The Garahan. I had a couple of people I had a Mohamed. When I want a woman, when I will be every time I go in along with her, or a water or a baby. It's get out, Tisha. Look what you do. Talk about when what are you in time? When I want a letter, yeah, as a phone, the one and we didn't do who choose and a ruina, the home pen, they're not out home. Amen. Boleh berkusin siapa? Rakan aku ni, mula kali dia mesti masuk kono, mesti sama dia mana, untuk macam macam. Dia mungkin mau beritahu. Ya, itu kuku. Di mana meja Marcelo yang mesti dia jangan dia sekolah tu orang mana kan tahu kan? Semua yang mau diam untuk orang bisa mana mau. Kalau buat ya, ramai orang. Malu. Ladies first.
Oh, Ramolo. Kiri repetile. Ufedile and the results di abonagala. Congratulations. Re a rata ka moka. Ke a tshepa gore wena wa bona. Ke a leboha. Ya bana re palla ga ngwani ba le war na mo gonna o tla no dilo ntse o le botse o le moratho o le tšhomi o le mfanaka ke bolela jwale ka gore mo go ba sa tsene ga ntse le ba bona ga ke ditšhomi ga nna o le ba are hare no o ke moratho ke o mo go ke a le ba ya o tswalele jwale ke re o ya ke re nna ka gona mo gwa mo re tsere ka gona tswela pele di le jwale ka gona mo gwa mo gona go lela le nna a o le jwale nka se go mola wa tswa nka se go mola siame ke dilo tswela pele ka bole ka bona o mpole ja go wa re hawa o ga ronya ka tswa tsile ka re solo mara ke bole tswara ke tama tswela pele wa yoale ke re nna se se bole le rena go bona ba reno ke ba tsona bona wa e se ka fela ke re se na bona ke bole le rena ke a re isane ya ke nne ta re ka fa mre kulo ga ga bolela le ya a re o se papa bola maena hawa masiana hapo aropa yo siana go shibo maiki wa lo tla wena monna lesho ya gore wa ga ka swana le batho ba bangwe siana ya e tla swana ni boshi ya ya tšobela seo ka moka ba lena ba etla pele ka moka kgopeletsano ya lona setšhini a ke leboge ba etla pele ka moka ba ba le mo setšhaba ka moka ya re ka no batamela ga nyane ya go tšhala re reša ke purua le tsa le mone bana ba ka batamelang le mone le gaufi ya reša kwa bone na kere batamelang ke le re boneng ntate wa rena o gorogile le seke la moroa ke ngwana ešo le seka moroa ke a kgopela ke go kgopelela tshwareletse ya ga ke leboge baruti ba ba le mo ka moka ka go kgopakgopana ba etla pele ba dinama mabapi ba ba le gona ke leboga tshefo ya lena ke seke ka lebala go leboga mmaseaneo support ya ISD a bona go tshwana le yone support ya gago ene ke wena fela ke leboga le family ka go fela ga lena le mo ka re ntse bona o ka re lenyaditse a se lenyatlo ke leboga gore ka mokgotile ke eswa ka bona dinapeletse ya go tshwara ka dinaka ke tswelekele yone family ya ke bolele ka ba ba le mo fela ka go fela ke korota seanela ba tšhabile ba le mo
hotel na ke ile mo ka mara pero ke bona a ke na le tsela mo pelong ya ka tsa morao ke di tsele do di bona do le bona ka mo tsaka mara ya le di bona ka tsala teng mo mahe mo magolo ba go re isa go tsa ba ro ke le mo di se di le इसके वाला ताजा ताजा वाले वो मकोनी के कोविड लेने की चक्करों में बुरे में अभी सारा काम तो हो अस्पताल में से क्या ले वाला मार क्या ना जो मंजी तो जब आरोग्य दादी क्या ले वो तो फिर उसके लिए होना है तो उसके लिए होना क्या ले वाला मार तो ये जो kita makan itu होना वो चीज़ का वो तो चीज़ तो सारा नहीं ये चीज़ है वाला का वो तो चला चीज़ का वो Korea issue ya mu masnao duro kumiti ona asikele lewali ya zo kimisi so ona ila inji ibuyile lokolo wangu somara ushule kana ndamura ulele chitu taiji ukubela ngisi ewono ulitala ka eske gale wala wagoga tribal authority Representative ya wabona waona mama ile ya mwa ya zuwar ki bisi korjal na jili kirkumile mama ndaro ko ganu jala bi ile waka ma ta timele khati ndu so wona ile ki bile to be bishana iskara na ile ko to be ya sabe mabadu bori isamaya motile yetata yetata Yatileng Baba limo a sware ke bronko go batlana go ba go lapa Anti Jesu unampona akitamaya Yatileng yetata Anti Jesu unampona mo pala telecamo revolution bang ntate sianelo ager bulala tsena anti
ya go tla ba le nna o tse dingwe o tla di boleisang e tla mampewe siona mama ke mang mama su o tlo reka mama ke pone ba silenge o ke mmatswala le wa le buisha ka mphe go tsitsishimo ya aga bona o pe ba tšhelete le no la fela ka bosekotelong Ay ka palwa ba. Oh, bargi over kumjo. Ayikho indlela ezulwini ohamba nawo uthanda khona lapho ayikho indlela
Sianego. Ngare phoso enga sola ima. Ndumba shila Sianego. Mera kwa ndumba kuwala fa batho, go fodisa batho. Ke go hlola mokgwa wa khutso, ke gore batho ba fole, dinaga di fole, ke ngwako wa dillo, ke ngwako wa dikhumutso, ke ngwako wa ile gore ka kua ga le ga ona ba bana go le mathata ba tsena ba balwa ba tswa ba fodile. Sianego ga modimo a ka go atla go fa dimpho ska tlalamela mosadi wa gago ka mola ntompeng ka mola Sianego a se basadi ba bakae ba ba tshwanetseng go kolomaka ntompa gago. Ntompa ka segala ba dina ikolomaka ke mosadi ge o ka ba le mathosana ke bona ba ikolomakang fela mosadi ke modiši wa ntlo ya badimo ya ba gago. Why ke bolela so mosadi wa gago o tshwanetse go mo tlwaetša gore a tsebe ka mola gore go neng mara a ska a leka a tšea se sengwe setlhare a re o se bušetša mo go wena ya gobala. Mama o ka dija ka moka ka mola gone se se ka go riago seo ge o le mosadi wa ntate Sianego badimo ba tseba gore ka ye nako o dutse setulo se tlhompha ntomba ena se ka dumela gore ntate Sianego ka le lengwe la matšatši a tšea pheko tša gage a re wa go di tshuma mo gongwe a re isa ke tumelo e rileng bana ba gago ba tlo swa ka moka bana ba gago ba tlo hlakahlakana ka moka ge o ka tshuma ditaola o bona isa bana ba bannyane ditaola ga di tshumiwe ge ntate Sianego a nyaka go fetola tumelo a nyaka go ya kerekeng a tlogeletšela di le ka mokgola a se tša gage ke tša badimo ba gage badimo ba tla bona gore ba difamang ka nako yewe o nkwela ke re mama ka mo gare ga lapa le go tlo tla basadi ba mabotse ba go bereka ka go fapana bangwe ba go apara ka go fapana bangwe ba go apara fashion ya matšatši a jaaka kua ngwaneso se ene go di tseba braya le boroso wena ka wena braya le boroso ka kua ge Sianego a etswa ka kua le ge e le gore ka kua a ka no kry-a mosadi wa go apara ga botse se se šalang o tswa swere ke tlala a kry-a le boroso le le gona ka moraga wa go kry-a o le gona ka gare o tla bo sa tsebe ya e nyakang dijo le gona ka moraga ge e tlene o nyakang tate Sianego dingaka tše ntši bongaka bo sentša ke lebaka la gore ge badimo ba ba fa dimpho ba lebala batho ba ba tswang le bona kgole ntho nyane fela wa tla wa kry-a go blame wa nna ke leng o ntswaletše o di bona nna ke bereka kgole jwang so ke a kgopela wa bona mama ge o ka dithuta mokgwa ba gore ge ntate Sianego a phekola o eme mona lefestereng mo ko gore o bolela a reng e le ngwanyane one o tla ekwa ba e bolela ye o nyakang ba e bolela o tlo reng ka bašetši ba e boletše o tlo bola lebati wa re mola balwetši ba tletše mo wa swarana le ngwanyana ka difaisi ka mona se ka nyako thupuša bohloko mo boseng gona wa nkwa kere wena ga mmona gore o thoma tše o mmotša go rekela frantang wa nkwa wena o no tsoga o tšhapile o le ka molantlong o tlo mmona o tlo phepola fa fela rela bolwetši a re o ka re malaga botse a ye go lebelela a wa tswa wa ya dishopong na wa nkwa kere wena o seke wa dikoropele o tšhapile o le ka molantlong ya gago o kolomakile go le ga botse ande ge o bona o kare o tlo go tshwenyanyana o bitše mmatswale mmeng o rekele mmatswale teki ya naike ga a re mono re a nna le mmatswale re a tswanyana di tlo mmona o tlo lesala morago ka kolong wa nkwa gore ke reng o go botsa monna gore ge monna ka ra tsoga a ile mmerekong a bona mosadi a hlapa ewa ka mokgomong o ka makala a botsa ba mmerekong gore a ke tsogela botse a ke tsogela botse wa tsore a ke tsogela botse ra re ke šale mosadi o morago ke bona gore wa kang e ba mosadi wa nnete Mmasianego mosadi ya nnete o thoma ka go rata mmatswalane ge o reka tuku rekela motlhokolo se ke na moamela rago
khweletlele go moleboga ka mamala ka dipudi ka dikgomo mo rekele diaparo tse botse ga ya basadi ba reng ka le wena o ka re o gana go tsofalana a ra se nna ke ngwetsi yaka onkwa ntate Seaneo o kgonya o hlokomela mmatswana Makoti o hlokomela mmatswana o mmatswane ke bo mmagorena ga ke be se batho ba bile ba babedi nke ba segolo a ke rate motho wa go kgaogantšha mmatswane wa gage ebile a ke rate motho wa go kgaogantšha Makoti le mmatswane no batho ba bohlokwa kudu ge o bona o ka re mama ka mo gae go lokile tšatši le lengwe o itša ba ba ka gae ka moka barakgadi o ba bitse batle mo ba re molato ke go fihla mo nore ka mo a gone bothata ke nyaka re monwang tee ka moka re swareng ditaba tša ka gae le tlo bona ditšhogofatšo tše di tlong gotla go nwa tee le mokgekolo le bana ba mokgekolo le ditlogolo tša mokgekolo letšatši leo go na le ditšhogofatšo tše di tlang tše e le go gore badimo ba lefa tšone o nkwele mama wena se ka tshwenyega ka wa gago ke tlo go berekelela se ba mo rileng ke a se bona fela moya o gana ko bolela gare ga batho ke tlo go thuša se se nkgatlhang o mo bole ka Makoti ene ke kgopela re Seaneo go sente nngwe le nngwe ya badimo ba go fang o tsoše lapa wa mpona ke re nna malapa a gešo a dina ka kgwe ke le gona kampane ke bereke bošego le mosegare malapa a gešo a ka sekgwe ke le gona no a ke nyake go be le ngwana wa ka gae o e leng gore o santse a bontšhe mosokolo nna ke le gona a go sokona nna yes mpanaka santse ba pheleso ga Seaneo a sware mama ga re mama tlo bona re tlo phela mo tšee puleng so nna ke a le lebogišana ga Seaneo ntate Seaneo ke tlo go fa pudi a ke go fa kgomo badimo ba re ke go fe pudi pudi e ke go fa go yona ka le lengwana ba tšatši ke a tse gore ke tlo go leboga ka kgomo kwana mara ga jwane wena le mokgekolo wa gago ke tlo go fa pudi ya tshadi ke fe mme pudi ya tshadi motswalle mme ke tlo tsoša lešaka ka kua ga gago akela ka mo ke tlo tsoša lešaka ke berekile le ntate Seaneo gabotse a ke na bothata le ntate Seaneo o fihlile gae ka bereka le yena gabotse ntate Seaneo ke motho mongwe ka se mo kwane lešaka le bo magolo ba ba leng mo ka moka ba mo tseba se motho wa ngwa le lešaka go na gore mama o belege ngwana wa go loka memoya e tsena malapa ka moka se ke la le yona o tlogele o tlutle o fete kwa ngwaga ka ngwaga akere ke lebogile thata jale lena le ka mo bogela koša mola a ke tsebe Mampela before ba tsamaye o feditše mo ke nyaka go fetša ka family e sa gone ba sa mmerekong ungalotshisi ka Mampela sisenteni nesizulu la bulela Mampela utsiba Sepedi all right yeah the guy all right kubashi kube butse butishi ya go baba rena baba maloko and then kube mweshi ya go baba Makweng enwe kuboshi ya go baba Soma enwe kuboshi ya go tate Maila enwe shikubo ya go tate Tefo present shiki present emotse
ntate Seanego ba re ke tswa go motswala wa go lebogiša tšhelete e feletša kere ene ke motšheke go magolo o tate Seanego gore wa le leboga o leboga le tlhogo ya lena kere madišelolo magolo mantšhidi magolo nkedi magolo mantsini magolo khomotso Matlatsi ka go tswa Rotwane Elika Kutlwanang magolo kutlwanang magolo kgothatso magolo lerato magolo karabo magolo thagalang magolo tsebe magolo Rosina Twin Mutiba wa go tswa ka Seabuswa magolo lwethu magolo Chupe ke feditše baba Tumelo ya
Rampedi ka mo ke swanetse ke tšee ntate Rampedi a ba mo golofaditšeng le bana babo ke ya go ba bereka mo e le go gore ge ke lebeletše e ke go ba lefelo la sephiri gobane ge ke lebeletše batho ba ba beetše letswa le ba nyakang go bona ba fela ka gare ga lapa lebotalo le ba go pšhatetšeng lona re tshwanetse re ba pšhatlele lona Rampedi ba go tšere seriti Rampedi ba tšea mo o sepela go gona ba iša ngakeng ya motswantle ba go bereka ba nyaka go bona ba go tlhakatlhakantšha gore o lebale nto nngwe le yengwe le yengwe le yengwe gore mmerekong bona go batle ba go rata moloi wa sa tšhatšeng lapa la geno a tswalelang lapa la mmago ka le ka se tlhokomele lapa la mmago le tlo tswalela gobane lena banna ba ka gaya ga ba nyake go bona le swara tšhelete thokolosi ba le romelang ka ona e le nyaka ka gare ga dikoloto le gore le lwa le batho gobane go na le moleko ba le berekileng ka ona ka punete ya sethunya mo ba nyakang go bona bana ba ka gae ba kidnapiwa bagalabe ba santse ke batiše ke ba bereke ke ba ntšhe ka gare ga mathata ke ba ntšhe ka gare ga thokolosi e ba ba sepedišang le yona e ba e bopileng ka rakgolo wa bona e le go tate sebela ga tata go bona go na le taba ya ngwana wa wetseng a ile go phetha ditaelo ngwana wa re morena o tlo nkgona jwang gobane nna ke a tšaiwa ka metunto ke išiwa ka mo le ka mo ke tšea ke baloi a re batho ba tšere koko ba bua ba tšea nna ba nyaka go bona ba re šomiša go tla go tšea bana ba bannyane ka gae mara se se kweša go botlhoko ba nyaka ngwana o monnyane o mošweu o go kwa lekgarebe o monnyane o e leng gore o sa le ka gare ga sekolo sa primary wa gago ke setlogolo sa gago o tshwanetse o tšhišetse eno ke tle ke mo thuša magagaše bothata o lapelela ga bolena ga bothata ke tlo le thuša molai wa lena o tlo tswelela nto nna ke e bonang memoya ya bana ba lena e ya tlhaga nto nna ke e bonang mmago lena o a tlhaga nto nna ke e bonang lapa la ga bolena ba nyaka go bona letswalela gobane lapa la ga bolena ke lapa la dimpo nto nna ke e bonang ba nyaka go lološa ba apallwa ka lebaka la gore letlama ke medimo ya ga bolena ya ga bomme e le gore marama mampoje sebakwa ke eng le batho ba ga botate mama ba monyetsi maredi se motho wa lebollo ka kwa ke batho wa lebollo ene e be le motho wa kereke jalo ka ra sa ba no mo ratisiše ka mokgong o mmago o ile a tlhoela gore ga a ya komedi ya semakoti wa ka mo lebollong so ka mokoti wa batho wa lebollong fela ke o batho wa le ka kerekeng ora ba le ba monyetsi ka monyetsi kwa saeteng ba nyala mo bone alright wo wangithatha lana le ka se ya kuwa go sha ibina mo ya iko lebelle serious taba ya go tente serious go tente mbibi ari wo wangithatha lana
Tabaka mo Tidumela siaka sa strong Tabaka mo How to tell the strong and John Patame How to tell the strong and Joga siaka Sarah Patame Oh, I'm strong. All right. Pangalang pen. Panabaka may chaba. Aki tenen. Aki dulang fasik malelele. Len penli charging ke kita kan apel lama tuan mani. Tawa ikan apel lama tuan mani. Lapa usinjo lama tuan mani. Liku abuji la bana ba batwadi bali. Moya yerwe la takamra. Rebere kile taba yepi. Yile la leka we lata moya yele ku. Umakulu ni chaba uberega ne. Maida, uko apele, uko bata meche banna baba ka sugar ba chaban tereko. Ora solo, wala. Solo, wala. Solo, wala. Ora solo, wala. Solo, wala. Solo, wala. Hey. Ria ulwamba Ntoya semoya Yere sa pointe motho ka leina Ya e leng gore mohlami wa dilo o swanetse go tpontšha gore o ile eng bana ba bolailwe batswadi ba bolailwe ba tswaletse mahlatse ba tswaletse dimpho re ya go lwantsha e kgolo ya go bula dilo ka kae o ka etsa ja gore mpedi o shetse gae a gona molato a kenya go tsena go yona kudu a gona taba a tshile le go modimo tlo go karaba go se ke dipodishang so Chupe ke gopela re se ke ra ba shaetse ba ga rampedi re tlenneng ka gae ke moleko wa tshoganetso manyana ya šetšego le ena ye ga tlo thomohlakahlakana bophelo ye o dira go swana le ena ka re ba thoma ka go kgoga le baki nabile mmereko wa bona wa sekolo o šelela morago ande ke bana ba e le gore ba tlhalefile bana ba bantši ba ba kgonang ka mothebolo ba ba gogiša lebake pele ka lebaka la re lebake le lwaya ga moroba
so nto ba jishang yona ka mogare ga lebake ke ya go dumellana le gore taelo ya methebolo ba o ria ka mmuši. So that's why ba thoma ka go ba gogisha lebake pele. That's why bona ngwana go ga lebake ga fetša go ga di-drugs ga fetša sa hlwa sa ya gae. So lebake ka bolona re gopile gore ke taelo go na le lebake ka bolona ke setlhana. So go easy gore ga o le kgoga ba go loye moroba. Jalo ngwanao motšišeng ke nyaka letšatši la go ya ga Rampedi go tsogile boima pula mathomo e tla re ge e na legadima la itse ya ka bane ba sa e bolela mme o nyaka go botšiša nna ke fela ke ba le moya gore ke tepolaya ke se gore o diragalang o tlo tepolaya ka re o bitša ke batswadi ba gago ba ba robetseng le bana ba bale ba bong ba weditsweng ka gare ga meetse ke na le go fela ke felela ke maatla dilo tsa ka ka di sepele gabotse ke be ke na le dikoloi tse 4 dino speech ka molapeng mogala jwa felela ke mmereko ka moko ke sa kwešišeng so sometimes le nna ke ba jwitse go tloga ka 2019 go fitlhelela bone jwala ke šapa so ke na le ke fela ke tlela ke moya gore ke overdose then ke khutse magorena ke bolela ka pelo magorena ke gopela go go botšiša potšišo e teng ge o e nwa dipidisi o tepolaya o ne bonnete ba gore wa go khutša ke tsebe ke fitlhela ke ka monagano wa gore le ke tlo khutsa o ka se khutše ba tlo go tšea bagodi ya setholwane ba tšea bohlale bo boneng le bona ba ya go berekela batho se ka tepolaya wa bona re lla ka dino se ka thabiša dira e no le dira bohlale ke ba gago mama koloi tsela di tlisitše ko wena gore di boa di ka no boa ge wena o lwantšhana le dirate di go botša gore tepolaya di go tswalela mafatse ya mmereko di tswalelang tšhelete di šešelekantšhang dilo tša gago ge o phetha ditaelo tše di-strong wena le bona dilo tša gago di tlo bulega mara go tepolaile dilo di ya go bulega jwang goba tlotla bo kgodile ke a go kgopela ma moloi wa šetse morago a le rapedišana a le lebelelang thaba ka metlhale ka matšatši ya gage taba o nyaka go e dira o nyaka gore ka kua ga geno go bediko ande ge le ka mo dumelela le tlio ga gona ke e boletše tabe ka le segale ba nyaka go bona go e ba diko ke a go rapela ebile ke a go kgopela o seke wa overdosa o re o kgatlhe baloi na bana beno bošala ba le jwang ba gago bana bona o ra gore ka wena o palela ko go swara mathata o le botswane ngwana ga go tlo kgona jwang go swara bothata ba gore mmage o topolaile ka ka sekgone ke a go kgopela ebile ka mogapela se ka thabiša dire ka mmele wa gago se ka thabiša dire ka go lefa leku fela for free o gore ntšeeng ke nnao papa go leboka re ba kgopela go lefa letšatši ka la bobedi ke a leboga ebile la bobedi ke barekala ka thokolang ya ga boledi ke a leboga ko le thuša ka la boledi tše ding tša dilo before ke le thuša o dula fase ke bolele mmena ka tše ding ka senape ke iphatela ditlha mo setšhabeng ke a leboga ya mmala le bone maledi ba gašo tsebe sorry ka 2022 itse ka swela ke ntlo re robetse a ke tore le ka re ba ke tsika a re ke tswa ba re ke ba gala no ka sekhušiše a se badimo ntlo ba itshuma ka legadima ntlo ba ditshuma ka legadima e banna badimo ba ka se go tlogele wa ga ntlo e botse so badimo ba bua ba itshuma gape ge re bolela ka badimo re bolela ka borago lwa rena ke ne nneta gore tatemogolo tšatši le robetse o ka se dumele gore ngwana gago age ga boima wena o tle o tshume ntlo ela ngwana badimo a ba jwalo a se badimo ba go kgontšha so baloi ba gore wena o lebelele badimo o hlabe dikgomo bona ba tswele pele ba go itia ka magadima ba go tshumele badimo a ba bolai
ba nyakile go bolaela ka ngwakong no e bang nna ke re tladia le sa hlae gona e sa tlo itia ga pula mathomo ena kua gae santse re e tswalle ntwe accident ba e dira ka moleko wa legadima ke tla le thuša malefu ba batamele ko fetša o apare bura monna re kgone go tsena kerekeng ya o apela o le kgoši bolelele le mmeoba a ka teka a dilo ka bopedi a seblifa bolelele le mmeo a opela mojo re a teka mo se ka monyaka a seblifa nka a ithute ka mokgwa o kare o beke moreta ba ke go mosea lena le go moreta le go motšaka bjale ka motho fela o beke ke seopedi no sa go ganya ke sebekiše no Kurimwa, Osu Jesu, Jabu ya. Kurimwana, Osu Jesu, Jabu ya. Aushi Kurimwa, Osu Jesu, Jabu
Mama, adi kubaleni. Para ke bolela le wena. Ke tlo ya ka bona go bolela le wena. Tata mogolo wa o re ngwana ka wena o nyaka eng o gana go phetha dilo tse nna go go fa go tsona go bane go go tila dimpho ka matsogo ka ntsia ke tlala. Sale family aga iya dithabeng sekadi maroko le motho a tlhokofetse ka fitla bua nna re fitla ba se ba ne ntse ga teng ka topa dipheko tse tharo tsa loadi nambile re ke sino di topa ka balae re ke sino balae ka ba wele o sa tlo ta malwa di o topa dipheko pheko tse la di re fina ga ka sa re jang go bisa ba mpolela ka tsone ka ditile ka te ka ya la ke ngwe yi ga yi nya ya ntla ya Nana people feel the way in Yaga, Mamma, when you go to the Tokato, but when I get to the Nana. Tamamao. Tata Mulu Pideo, Nari Gamma. Maulina, Kibama. Kibara, Utanakai. Are you coming up over there? The Hopala Bagasiana. Bagasiana from Balif. Batata mane go rekele ke Thomas. Ya. Le nata na ka moki, tsena ka moki atla. Tebele ka mala msa. Areke nada. Nada. Oh, Malifo. Wala. Le tsoka mo kare ka bua nka ke ndi. Rora pen. Na kimagasi cho. Malefo kemuruti wa la rapetish. Akere riaka kuwa wale nikaka muka lia hulukishita. Ya. Aku dengan sakanya ada kecil.